नमस्कार मित्रांनो, आज मी तुम्हाला कॉम्प्लेक्स नंबरच्या काही बेसिक्सबद्दल जे काही गोष्टी सांगितल्यात त्याला नेक्स्ट पार्ट ॲरगन्स डायग्राम आज तुमच्यासोबत मी डिस्कस करणार आहे. ॲरगन्स डायग्रामचं मिनिंग काय आपण एकदा लक्षात घेऊया. आपल्याला जे पण कॉम्प्लेक्स नंबर दिलेले असतात त्याला कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टीममध्ये म्हणजे एक्स ॲक्सिस वाय ॲक्सिस प्लेनमध्ये कॉम्प्लेक्स नंबरला जो आपण रिप्रेझेंट करतो, ज्या डायग्रामने रिप्रेझेंट करतो त्याला ॲरगन्स डायग्राम म्हणतात. ॲरगन्स डायग्रामसाठी तुम्हाला एक्स ॲक्सिस वाय ॲक्सिस काढणं आवश्यक आहे. फॉर एक्झाम्पल, जर मी तुम्हाला एक नंबर दिला आहे 2+3 आहे, 2+3 आहे, मला हा रिप्रेझेंट करायचा आहे ॲरगन्स डायग्राममध्ये. 2+3 आहे कॅन बी रिटन ॲज 2, 3. ओके, दिस 2, 3 कॅन बी ड्रॉन इन द फर्स्ट क्वाड्रंट. पाहू शकता तुम्ही, हा फर्स्ट क्वाड्रंट, हा सेकंड क्वाड्रंट, हा थर्ड क्वाड्रंट आणि हा फोर्थ क्वाड्रंट. तर मला 2 आणि 3 रिप्रेझेंट करायचा आहे. तर यू कॅन सी एक्स कोऑर्डिनेट 2 आणि वाय कोऑर्डिनेट 3 हा जो इंटरसेक्शन आहे Z1 दॅट इज 2+3 आहे. ओके, माझा दुसरा कॉम्प्लेक्स नंबर आहे -2+3 आहे. ओके, मला हा नंबर जर रिप्रेझेंट करायचा असेल तर आय कॅन ड्रॉ एक्स कोऑर्डिनेट ॲज -2 and y coordinate as 3. This is my another complex number Z2. If I want to represent -2 -3, it means -2 -3 I want to show in xy plane. So -2 you can see here, -2 and -3 on y axis is third quadrant. Okay, so this is my Z3. Okay, in this way we can show the given complex numbers in xy plane. Such type of diagram is called as Argand's diagram. Argand's diagramचा यूज करून आपण कॉम्प्लेक्स नंबर्स एक्स वाय ॲक्सिस वर दाखवू शकतो, एक्स वाय प्लेन मध्ये दाखवू शकतो. त्यानंतरचा पुढचा टॉपिक आपण डिस्कस करणार आहोत पोलर फॉर्म ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर. You must know what is polar form of complex number. Polar form of complex number are represented as z equals to r in bracket cos theta plus I sin theta. Okay, this r and theta, okay, these are the parameters. If we are familiar with r and theta, we can find out polar form of complex number. Okay, so this form of complex number is called as polar form of complex number. Okay, where r means mod of z, means root of a square plus b square. Okay, and theta, you are familiar with theta. Theta is nothing but tan inverse of b upon a. Okay, so by using r and theta we can find out polar form of complex number. We shall consider an example. If we have given number z as 3/2 plus root 3/2i. Okay, now you can see here a is 3/2, b is root 3/2. Okay, this is called as Cartesian form. हा कोणता फॉर्म आहे? कार्टेशियन फॉर्म. त्याला आपल्याला पोलर फॉर्म मध्ये कन्वर्ट करायचं. तर ए माहित आहे, बी माहित आहे, तो वी हॅव r. What is r? r means mod z, means root of a square plus b square. It means what? A square means 3/2 square. B square means root 3/2 square. Okay, what will happen? 3/2 square, 9/4. Root 3/2 square, 3/4. Okay, let's solve this. Yes, 12/4. Solve this.
root 3. So you get r equals to root 3. Now let's find theta. What is theta? Tan inverse of b upon a. Okay. So tan inverse of what is b? B is root 3 by 2. What is a? 3 by 2. Okay, 2 cancelled. I got tan inverse of root 3 upon 3. Okay, 3 can be written as root 3 root 3. Ek root 3 cancel. What is left? Tan inverse of 1 by root 3. This is nothing but which angle this is? Yes, this is 30 degree. Okay, 30 degree angle means pi by 6 radian. Okay, now we are familiar with theta, we are familiar with r. Now using r and theta, the polar form. What is polar form? What is polar form? Z equals to r in bracket cos theta plus I sin theta. Okay, to put the value of r means root 3 cos theta, theta is pi by 6. Sin theta, what is sin theta? Sin pi by 6. Okay, this is my required answer. We have converted Cartesian form of complex number into polar form of complex number. Okay, I think you got this solution. We are going to consider another example. Z equals to e raised to pi by 3i. Now this form is called as exponential form. This form is called as exponential form. Okay, तो इसको हम कंपेयर करेंगे comparing with z equals to r e raised to I theta. ठीक आहे, इथे काहीच म्हणजे 1 आहे, तर r ची व्हॅल्यू 1 भेटली आणि थीटाची व्हॅल्यू पाय बाय 3 भेटली. ठीक आहे, r माहिती आहे, थीटा माहिती आहे. तर बाय युजिंग these parameters, polar form. What is polar form? Polar form is r in bracket cos theta plus I sin theta. Okay, r is 1, cos theta. What is theta? Pi by 3. Sin theta, sin pi by 3. So this is called as polar form of complex number. Another example we are going to consider z equals to -1 plus root 3i. This is Cartesian form. Okay, now here a is -1, b is root 3. Okay, now therefore r means mod z means under root of a square plus b square. Okay, what is a square? -1 square. What is b square? Root 3 square. Okay, so -1 square is 1, root 3 square is 3, 3 plus 1 is 4, that is 2. What is theta? Theta is tan inverse of b upon a. Okay, now you can see this number -1 root 3. This number lies in fourth quadrant. So in fourth quadrant, what is the theta? What is the value of theta? Yes, 2 pi minus tan inverse b by. So I'm going to make it correction here. So I'm going to write here 2 pi minus tan inverse mod of b upon a. Okay, 2 pi minus tan inverse of b upon a. What is b upon a? B is root 3 minus 1 means 2 pi minus tan inverse of root 3. In mod, minus become plus, it becomes root 3. So what is the angle of tan inverse root 3? What is the value of tan inverse root 3? Yes, 60 degree. 60 degree means pi by 3 radian. Okay, so by solving this by cross multiplication, you will get 5 pi by 3. Okay, now I know the value of theta, I know the value of r. Now you can write the
complex number in in which form? In polar form. So what is polar form then? Z equals to R in bracket cos theta plus I sin theta. Okay. Just put the value. R was 2 cos 5 pi by 3 plus I sin 5 pi by 3. In this way, we can find out the given complex number in polar form. Now, from polar form, we can find out the numbers in Cartesian form. Okay. Polar form to Cartesian form. If numbers are given in polar form, we can convert it into Cartesian form. For example, Z is given root 3 cos pi by 6 plus I sin pi by 6. Okay. Now comparing with, याला आपण कंपेअर करू, आपण comparing with यासोबत r cos theta plus I sin theta याच्यासोबत कंपेअर केलं तर r ची व्हॅल्यू काय आली रूट 3. ओके. थीटाची व्हॅल्यू काय दिसते pi by 6. ठीक आहे. ओके. नाव देअरफॉर x ची व्हॅल्यू लक्षात ठेवा cos theta आणि y ची व्हॅल्यू लक्षात ठेवा sin theta. ठीक आहे. तर r ची व्हॅल्यू आहे रूट 3 cos theta आहे pi by 6 म्हणजे 30 डिग्री. तर cos 30 is 1 by root 3. Root 3 cancel. I got x. Okay, here r is root 3 sin theta sin pi by 6 sin 30 is 1 by 2. Okay, means root 3 by 2. So therefore I got real part, imaginary part, I got x and y. So therefore Cartesian form. What is Cartesian form? Z equals to x plus iy. X is 1 and y is root 3 by 2. This is my Cartesian form of complex number. Another example I am going to consider. Z equals to root 2 times cos 7 pi by 4 plus I sin 7 pi by 4. Okay. Now here comparing with Z equals to R cos theta plus I sin theta. Okay. Therefore, what is R? R is root 2 and theta is 7 pi by 4. Okay. Now let's work for this. X equals to, we have x equals to r cos theta, y equals to r sin theta. Okay. R is root 2, cos theta is 7 pi by 4. Okay. Now cos 7 pi by 4, this can be written as cos 2 pi minus pi by 4. Is it okay? Cos 2 pi minus theta. Cos 2 pi minus theta means cos theta, means cos pi by 4. Okay. So root 2 into cos pi by 4 is 1 by root 2. Root 2 cancel. I got 1. Okay. Also y equals to r sin theta. Put the value. R is root 2 sin theta. Theta is 7 pi by 4. This 7 pi by 4 can be written as 2 pi minus pi by 4. Yes. Sin 2 pi minus theta. Sin 2 pi minus theta standard result is minus sin theta. Means minus sin pi by 4. Okay. Sin pi by 4 is 1 by root 2. Root 2 cancel and you got minus 1. Okay. So therefore
Cartesian form. What is Cartesian form? Cartesian form is z equals to x plus iy. Okay, x is 1, y is minus 1. Means you can write 1 minus. This is our required answer. Okay, students, I think you got all these conversions. तर या बेसिकमध्ये आज आपण ॲरकन्स डायग्राम डिस्कस केलाय. सोबत पोलर फॉर्म कसा फाइंड आउट करायचा, कार्टेशियन फॉर्म कसा फाइंड आउट करायचा त्याबद्दलची माहिती पाहिली. तर अजून काही माहिती असलेला व्हिडिओ मी लवकरच तुमच्यासमोर सादर करणार आहे. तोपर्यंत हॅव अ नाईस डे.